Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Hello, Auntie. Imbag man ta immawagkayo. Uray addaak ditoy sabali a pagilian, dika malipatan. Siksika laeng ti kabsat daydi, Mama. Ngem addakayo met ngamin iti adayo. Dika kadi pay nagsubli idiay balayyo? Saan, Auntie. Naranggas met da Uncle Danny ken ti agsiuman kaniak. Ti kadi kabsat daydi papam ti dakdakamatem? Wen, Auntie. Manipud awanen daydi papa, isudan ti boss idiay negosio ni papa. Kaduana ni Tita Carla. Binaybay-andaka a pimmanaw iti bukodmo a balay? Wen, Auntie. Agab-abangak laeng iti bassit a kuarto, ta bassit met ti sueldok a kas serbidora. Simmardengak payen nga agadal. Parbangon pay laeng ngem nakariingkan. 7:30 pay met laeng ti serrekmo nga agdalus idiay dakkel a pasdek idiay siudad, anakko. Innak pay sibugan dagiti mulak a petsay sakbay a sumrekak, Nang. Siakton ti mangsibug. Medio adayo ti pagsakduan iti pagsibug. Bassiten ti ubbog ti asideg a bubon. Marigatankayo a. Sapay sang-at met. Nabambannogkanton a sumrek iti trabahom, anakko. Kabaelak, Nang. Napigsa toy anakyo. Nanang, napan kadin ni Manong iti trabahona? Kapkapanna. Amangan kano ngamin no maladaw. Apay a dinak inuray? Tapno adda kaduak a magmagna. Papanam aya? Imbagam koma kenkuana a tapno inuraynaka. Adda ngamin nakitak nga agkasapulan iti waitress, Nanang. Ket masapul nga agipasa kano iti biodata sakbay nga ag-apply. Adda kadi biodatam? Adda a. Isu koma ngarud ti papanak ita. Mangipasak iti biodata ken agpa-interview-ak. Oh, met la gayam. Apay ngarud a dika nagriing iti nasapa? Nariingak ngamin iti tengnga ti rabii, Nanang. Ket nabayag a diak nakaturog. Aldaw gayamen idi nakapuotak. Adtoy ti menu book, miss. Agpilika, ta innak alaen ti order mo. Ayan kadi ti pannakaopisina daytoy a restaurant? Kayatko koma ti ag-apply a kas serbidora. Ah, maysaka gayam nga aplikante. Idiay a banda, oh. Makitam diay ruangan a berde ti pinturana? Ah, wen. Agyamanak unay, miss. Awagannak lattan iti Eva. Ania met ti naganmo? Siak met ni Julie. O sige, ah, ta mapanak ngarud dita opisina, Eva. Sige. Good luck iti panag-apply mo ken iti interview. No makitam nga umay ni Eva ditoy balay, butbutngem tapno saanen nga umay ditoy. Napananna ngatan, ma'am? Sipud iti tinungpayo ket pimmanaw metten. Daydiay ti kayatko a mapasamak. Tapno matagikuak ti negosio ken daga daydi asawak nga amana. Tapno maaramidko ti papaaramidyo kaniak, masapulko pay met a ti bassit a pagpagalis, madam. Ikkanka iti kuarta, ngem kaemem ti ngiwatmo kadagiti mapaspasamak ditoy balay. Ti kaadda ti relasionyo ken ni Sir Danny, ma'am? Ta ngiwatmo! Apay a baliksem pay laeng? Ay, duata laeng met ditoy, ma'am. Awan met makangngeg. Naglapayag ti daga, kunada. Tanangem ti panagsasao. No dimo kayat nga uray sika ket pagtalawek ditoy dakkel a balay. Rimmuarka metten iti opisina ni boss. Kumusta ti aplikasionmo? Naalaakon. Mangrugiak kanon inton bigat. Adda met ngarud kabarbaro a kaduami ditoy. Nabayagka kadin ditoy? Medyo. An-anusak, uray nababa ti sueldo. Ta diak ngamin nakaturpos iti panagadalko. Taga ditoyka siudad? Wen. Ubingak pay idi natay ti inak. Nangasawa manen ti amak iti naranggas. Isu a pimmanawak idiay balaymi. Simrekak a kas waitress. Kasta kadi? Ay, kaasika met ngarud, Eva. Manong, inton bigat, dinak pampanawan a. Agkuyogta a magna, ta mapanak iti trabahok. Ania? Agtrabaho? Ania kano met nga iti trabaho ti kabsatko? Ni Manong met. Kunkunam sa, waitress toy kabsatmo. Ania? Pudno kadi a maysakan a waitress? Wen, Manong, iti maysa a restaurant idiay downtown. Ne, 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 ne. Adda met gayam ammom. Kunak no agpatinggaka laeng ditoy balay. Adda met ammok a, Manong. Kunkunam sa. Ala, masapaka ngarud ta magmagnatan. Ammom met ditoy ayantayo, manmano ti lugan. Imbag no makadanonta dita baba ta mabalin ti lumugan. Ngem asideg metten ti pagtrabahuan. Isu a magmagnatan. Mayat ketdi a ta ag-exercise-ta. Kasano ngata a maipanagan kadata ti sanikua daydi kabsatmo? Sanikua ti asawana. Masapul nga agpirma ni Eva, ta isu laeng ti anak daydi Manong. Apay pay laeng ket kabsatmo met, ken asawanak met. Kukuada ngamin iti sigud nga asawana ti sanikua. Ni Eva ti rumbeng nga agtawid. No kasta, masapul ngarud nga agpaaramidak iti uray peke a papeles nga inted daydi asawak ti sanikuana kaniak. Ken intedna met kaniak ti dadduma. Rumbeng laeng, saan ket a daydiay nga Eva ti agtawid. Isu a nakiasawaak iti lakay nga amana gapu iti sanikuana. Ngem no agparang ken agreklamo ni Eva iti korte, delikado. Isu ngarud nga agpaaramidak iti papeles iti abogado. Agmaymaysaka kadi iti boarding house-mo? Wen, awan ngamin kabsat ken kabagiak ditoy. Agmaymaysaak nga anak. Awan metten dagiti dadakkelko. Idi balasitangak pay. Ket dagiti kabagian ti inam ngay? Adda maysa a kabsatna, ngem adda idiay abroad. Umawag met sagpaminsan. Apay a sagpaminsan laeng a kunam? Damagko nga istrikto ti asawana. Saan siguro a nasayaat ti kababalinna. Umawag siguro no awan ti asawana. Siak met, adda balaymi iti rabaw ti bantay idiay igid ti siudad. Kaduak ni nanang ken manongko. Awan metten ti amak. Ay, imbag pay kenka ta addaka balaymo. Ngem siak, awan. Nanang, adda man kaduak a serbidora iti restaurant a nakakaasi. Apay a nakakaasi a kunam? Pinapanaw ti agsiuman kenkuana. Agab-abang kano iti bassit a kuarto. Agmaymaysa. Nagalas metten ti ugali dayta nga agsiuman. Maasianak ngarud kenkuana, Manong. Pasaray naliday. Gayyemem latta ta kaasi met. Saan unay nga agliday no adda gayyemna a mangiparikna iti pammateg. Wen, Nanang. No apay met a naranggas ti agsiuman kenkuana, ket nasingpet met. Adu latta ti kakasta a tattao. Ti la pagsayaatan ti bagbagida ti napateg kadakuada. Imbaga ti abogado a kasapulan kano ti pirma ti sinalbag a babai tapno maipanagan kaniak ti sanikua daydi asawak. Dayta ngarud ti ibagbagak kenka. Kasanotan no mapukaw kadata ti negosio? Ay, saan a mabalin. Kasano pay a maaramidko ti kaykayatko no ni Evan ti manarawidwid iti negosio? La ketdi a, Saanta a makairuar iti kuarta no awan pammalubosna. Dayta ti diak pulos kayat a mapasamak. Ti kasayaatan nga aramidenta, allilawenta ni Eva. Ha? Kasano koma ti panangallilawta? Mangbirokka iti kakaduam, ta birokenyo ni Eva. Biroken, kunayo, ma'am? Pagawidenyo kadi? Adda ti masapul a pirmaanna. No la ket ta mapirmaannan dagiti papeles, mabalinnan ti pumanaw manen. Ania kadi dagidiay a papeles, ma'am? Apay kadi nga agdamdamagka? Ti ipatrabahok kenka ti aramidem, ta bayadanka met? Mangalaak ngarud iti kaduak, a, ma'am. Diay koma daluganna tapno masapulanmi a dagus. Diay koma lugan ditoy balay. Ngem mabigbig daydiay ni Eva. Sigurado nga aglemmeng la ketdi daydiay. Pinabirokkon ni Eva ken ni Budoy. Kasano ngay diay kunam a panangallilawta kenkuana? Ibagam nga adda maawatna nga allowance a binulan nga aggapu iti negosio. Ngem masapul nga agpirma nga umuna. Mayat dayta a napanunotmo. Inton mapirmaannan ti papeles, diakto met la ikkan, ta kukuakton ti sanikua ti ama ken inana. Kukuata, kunam a. Masapul ngarud a masarakanda no napnapanan daydiay a babai. Wen ngarud. Apay a dita napanunot daytoy sakbay a pimmanaw? Apay a kellaat a pimmanawka idi adda simrek a lallaki ditoy restaurant? Saan kadi a rumbeng a sabatenta ta pagserbianta ida? Kabagian ti agsiuman kaniak dagidiay. Sigurado la ketdi a pagawidendak ta parigatendak manen. Ha? Kasta kadi? Saanka pay ngarud a rummuar dita ayanmo. Siakon ti makaammo kadakuada. Agyamanak unay, ha? Sapay koma, ta saan a nakita ni boss ti inaramidko a panangpanaw idi adda sumrek a parokiano. Ilawlawagmo ken ni boss ti makagapu no apay a pimmanawka. Dina awaten ti aniaman a rason. Ti kayatna ket naalibtak amin ti serbidora. Ikkatenna a dagus dagiti makitana a nabuntog nga aggunay. Kasta kadi? Sa pay adda CCTV ditoy. Kaasi met diay naistoriak kadakayo a katrabahoak a pinapanaw ti agsiuman kenkuana. Ta apay, adda kadi manen sabali a parikutna? Wen, Manong, nakitana ti kabagian diay agsiuman kenkuana a katulongda kano. Amangan no birbirokenda, ket parigatenda manen kano. Nagdakes met dagita a tattaon. Ngem saan metten nga ubing dayta agnagan iti Eva. Apay a saan a lumaban? Awan kano ngamin ti pagpaabogadona, ken awan ti ammona a makatulong kenkuana. Ken kabutengna ti agsiuman kenkuana, Manong. Nauyong ngarud dayta nga agsiuman a no kasta. Dimo met la maisangpeten ni Eva. Babai laeng daydiay, idinto ta lallakikayo. Amangan no awanen ditoy siudad, ma'am. Napananna ngarud ngay? Saan ngata a nakiasawan, ket addan iti sabali a lugar. Saan laeng a ditoy siudad ti pagbirokanyo. No kasapulan a rummuarkayo ditoy siudad, aramidenyo. No kasta, mapankami iti igid ti siudad, ma'am. Adu ngamin dagiti nangato a paset ti siudad iti aglawlaw. Amin nga iskinita ken igid ti siudad, danonenyo. Matungpal, ma'am. Oh, say ngarud paggasolina ti lugan, ma'am. Saan a tumaray ti lugan no awan gasolinana. Ikkanka, ngem ipakitam amin a resibo kaniak. Apay a kasta ti langam a rimmuar iti opisina ni boss? Pinapanawnak ni boss. "You are fired," kunana kaniak. Gapu laeng iti napasamak idi kalman? Sa pay diak nakabayad iti abangko iti ab-abangak a kuarto. Papanawandak la ketdi No diak kano makabayad inton bigat, alaenda dagiti alikamenko. Apay a dika nakabayad? Nagsakitak ngamin sakbay a simrekka. Nagbakasionak, ket bassit ti nasueldok. Kasanoka ngarud itan? Diak ammo, mariribukanak la unay. Eva, agyanka pay iti suli daytoy a restaurant. Urayem a malpas ti orasko nga ag-duty, ha? Hello, Auntie. Agyamanak ta immawagkayo manen. Ania kadi ti parikut? Apay nga agsangsangitka? Naikkatak iti trabahok gapu kadagiti lallaki a kadua ni Tita Carla, Auntie. Ay, dakes a partaan dayta. Liklikam ti agpakita iti dayta a Carla. Kabutengko ni Tita Carla, Auntie. Ania ti aramidek? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naranggas ni Carla nga agsiuman ken ni Eva, ket pimmanaw iti balayda. Impabirok ngarud ni Carla ni Eva gapu iti dakes a panggep. Iti sabali a bangir, naragsak ti pamilia da Connie nga uray marigrigatda laeng. Iti maysa nga aldaw, naikkat iti trabaho ni Eva, ket nairana nga immawag ti ikitna nga adda iti sabali a pagilian. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Naikkatak iti trabahok gapu kadagiti lallaki a kadua ni Tita Carla, Auntie. Dakes a partaan dayta. Liklikam ti agpakita iti dayta a Carla. Kabutengko ni Tita Carla, Auntie. Ania ti aramidek? Saanka unay a rumrummuar. Amangan no adda madi a plano kenka dayta nga agsiuman kenka. Papanakon ngay, Auntie. Diak nakabayad iti abangko iti kuartok. Sigurado a papanawendak. Alaenda la ketdi ti gamitko tapno isu ti kasla pagbayadko. No adda am-ammom dita, idiayka pay laeng a makidagus no la ket kayatda. Sige, Auntie. Padasek no kayat toy katrabahoak a makidagusak idiay balayda. Bye, Auntie. Nalpasen ti oras ti panagtrabahok. Kayatmo kadi ti umay idiay balaymi? Ha? Mabalin kadi? No la ket kayatmo ti magna a mapan idiay ayanmi. Iti ngato ti bantay iti igid ti siudad ti ayan ti balaymi. Diak pay napnapan iti bantay. Padasek met ti mapan. Wen a, tapno makitam met ti ayanmi. Ay, ibagakon ti pudno a. Bassit ti balaymi, ngem naragsakkami nga agkakabalay. Saanak nga agsapul iti dakkel a balay. Ti importante, adda natalged a pagyanak. Diay saandak a makita dagiti managdakdakes. Eva, yam-ammok kenka ni nanangko. Kasta metten ni manongko a Jack. Nanang, Manong, isu met ni Eva a katrabahoak. Imbag man ta kinayatmo ti immay ditoy nanumo a balaymi, balasangko. Yamanek unay ken ni Julie, ta kinayatna nga inkuyog ditoy balayyo, Nana. Silulukat ti balaymi iti asinoman a sumangbay. Nangruna no kas kenka a napintas a dayag. Agpayso ti imbaga ni Julie a naragsakkayo a pamilia. Kasta koma met ti pamiliak. Amangan no agbabawika a simmangbay ditoy gapu iti kinamarigrigatmi. Saanak a pulos nga agbabawi. Pagyamanak, ta makidagusak ditoy balayyo. Sapay koma, ta makasubalitakto iti masungad nga aldaw. Mano nga aldawyon nga agbirbirok iti maysa laeng a babai? Diyo pay masarakan? Isardengyon ti agbirok, ta mangalak laengen iti detective. Detective kunayo, ma'am? Tulongka kadi? Sayang laeng ti imbaybayadko kadakayo, ta diyo met masarakan daydiay a babai. Ha! Kilabbansa met laeng ti ammoyo a sapulen. Kilabban kano? Masapul pay aya a biroken ti kilabban? Apay a nakamattiderka latta dita sangokon? Inka agdalus idiay CR wenno idiay garahe. Buisit ketdi. Buisit kano? Uray sika met, a. Nalammin ditoy ruar. Apay a dika umuneg dita kuartoyo ken ni Julie? Pampanunotek laeng no ania ti nagbanaagak, no awan daytoy balayyo a nagkamangak, Manong Jack. Saan koma a dayta ti panunotem. Sayang laeng dayta kinapintasmo. Bumaketka a dina oras gapu iti kapapanunot. Unay ket dayta bumaket a dagus. Dayta, immisemka met laengen, uray apagbingngi nga isem. Unay met dayta apagbingngi nga isemen. Inka ket maturogen tapno dika mapuyatan. Adda kadin ti nangdanam a detective? Makumikumak ngamin idiay opisina. Addan, intedko kadakuada ti ladawan ni Eva. Nasayaat. Bareng nalalaing dagiti detective ngem da Budoy. Sayang ti intangtangdanmo kada Budoy. Isu ngarud nga imbagak kenkuana a kilabban laeng ti ammona a sapulen. Ayan ngata aya daydiay nga Eva? Ay, makaammon dagiti detective kenkuana. Ket itedkonto ti tangdan dagita a detective no maiparangda ni Eva kaniak. Nasayaat dayta nga inaramidmo. Ania kadi ti apelyidom, Eva? Ha? Apay a damagem pay no ania ti apelyidok? Dakes kadi no maammuak no ania ti apelyidom? Ti inusarko nga apelyidok ket Santiago, ngem middle name ko dayta. Apay a dimo aramaten ti husto nga apelyidom? Tapno dinak masurotan ni Tita Carla, Manong. Ania kadi ti husto nga apelyidom? Ibagak kenka, ngem dimo koma dakdakamaten, ha? Pangaasim, Manong. De la Francia. De la Francia? Mabigbigbig a pamilia ti akin-apelyido iti dayta, a. Apay a kasla mariribukanka, anakko? Masdaawak iti imbaga ni Eva a De la Francia ti apelyidona, Nanang. Ania kadi ti parikut iti apelyidona a De la Francia? De la Francia ti apelyido ti akinkukua iti pasdek a pagtrabtrabahuak. Adu met dita ti agpapada iti apelyido, ngem saanda met nga agkakabagian. Sabagay, wen met ketdi a, Nanang. Nairana la siguro nga agpayso. Imposible a kabagianna dagiti milionario a negosiante nga akinkukua kadagiti dadakkel a pasdek ken dadduma pay a negosio iti siudad. Dayta ngarud ti pampanunotek, Nanang. Inyawag diay maysa a detective nga adda kano nakadamaganda a tao a nakaibaga nga adda nakitada a kaing-ingas ti ladawan ni Eva. Amangan no isu ti nakitada a kaing-ingas ti ladawan. Bareng a, tapno mapagpirmata ket maipanaganen kadata ti sanikuada. Dayta ti tagiurayta a mapasamak. Ad-adda masuronak iti daydiay a babbai, ta nagrigat a sapulen. Saan a nakaanus iti kinaulpitmo kenkuana. Diak ngamin makaan-anus kenkuana. Pinapanawko dagiti katulong, ngem dina met ammo ti agtrabaho. Imbag ta simmangpetkan, anakko. Ammom, tinulongannak a naglaba ni Eva. Ngem madlawko a kasla saan a nairuam nga agtrabaho, ngem ikagkagumaanna met latta. Nasingpet met a ngarud ta kunayo nga inkagumaanna. Wen, anakko, amangan no adda mabalinda iti biag. Ta madlaw ti tao a nairuam iti trabaho ken saan. No saan man a nairuam, ania ngarud? Nasingpet met a balasang. Maanusanna pay no ania ti maipasango. Wen met ketdi, madlaw a nasingpet. No apay a ranggasan ti agsiuman kenkuana. Nagraniag ti langit, gapu ta sellag ti bulan, ken naraniag dagiti bituen. Nagmayat a buybuyaen. Naragsakka kadi nga agyan ditoy balaymi nga uray bassit laeng? Nadalus ti puso dagiti agnaed, isu a naragsakak. Uray dakkel ti balay, no utek kullaaw dagiti agnaed, saan a naragsak. Imbagam koma iti agsiuman kenka. Baknangak ta Dela Franciaak. Baknang ti nagtaudak. Kunam koma, a. Dayta ket ti innak ibagbagan. Ad-addan a kaguranak, ta rupat kuarta daydiay. Ala, saandaka met siguro a masurotan ditoy ta adayo met. Kasla naragsak ni Manong a makisarsarita ken ni Eva, a, Nanang. Dayta met ngarud ti madlawko, anakko. Kaasi met ni Eva. Isu gayam a kanayon a naliday idi agtrabtrabahokami pay idiay restaurant. Kasano pay ita a makatrabaho, ket adda met mangsapsapul kenkuana? Awan met ngamin mabalintayo tapno i-report-tayo koma kadagiti pulis. Narigat ti mairamraman kadagita a banag no awan kuarta, anakko. Nangruna no adda kuarta ti kalaban. Nakaladladingit a panunoten ti kasasaadtayo a marigrigat. Isu a nasaysayaat a lumikliktayo iti kakasta a bambanag. Ti sumango iti aniaman nga asunto. Taktak ken gastos laeng dagita. Hello, Auntie. Nakaawagkayo met. Nakapanawka kadin iti kunam a nakakitaam iti tauhan ni Carla? Wen, Auntie. Nasingpet ti nagkamangak a balay iti ngato ti bantay iti igid ti siudad. Awan kadi ti naiduldulinmo a dokumento daydi papam? Dokumento, Auntie? Kasla adda impakitana kaniak nga inkabilna kano iti kuartok, Auntie. Ay, masapulam koma daydiay a dokumento. Dakkel ti maitulong daydiay kenka tapno dida maala ti sanikuam. Ngem, kasano, Auntie? Naka-loudspeaker ti cellphone-mo. Adda kadi mabalin ni Papam? Sigud a negosiante ni Papa. Dayta ti makagapu no apay nga isiksikatda ti biagko. Diak impagarup. Kunak no kaapelyidom laeng dagiti Dela Francia. Kunak no kaslaka kadakami a marigrigat. Ngem, ditoy balayyo ti nakariknaak iti talinaay, Manong. Pagyamanak no magustuam ti nanumo a balaymi. Iti kaanoman, dakayo ti espesyal iti biagko. Inawatdak ditoy balayyo nga awan kondisionna. Awan bayad. No di ket napudno a panangipateg iti pada a tao. Dayta laeng ti adda kadakami. Awanankami man iti kinabaknang, addaankami met iti puso a mangngaasi ken mangipateg iti padami a tao. Duata laeng nga adda ditoy balay. Dika kadi maikawa wenno malidayan ta saan a kas iti nakairuamam a kinabaknang? Idi nagyanak ditoy balayyo, nakitak ti kinaragsakyo, Nana. Dayta laeng ti adda kadakami, balasangko. Saan a kuarta laeng ti mangparagsak iti tao, no di ket panagiinnayatyo, Nana. Apalak dayta a kababalinyo. No maminsan, no ania ti awan kadatayo, isu ti sapulentayo. Kas koma kadagiti annakko. Nasapada a nagtrabaho gapu iti kuarta, ta awan ket ngarud kadakami. Napadasak met ti nagtrabaho, ta awan met kuartak. Gapu iti sanikua, isu met ti pakaisiksikatan ti biagko. Kumamangtayo iti Apo, tapno dina kabaybay-an, balasangko. Adda kadi panagayatmo ken ni Eva, Manong? Saanko nga ilibak, adingko. Ngem idi naammoak a baknang gayam ti pamiliada, naawan diay kiredko a mangibaga. Ngem kunana met nga ibilangna kano ti bagina a marigrigat, ta awanen ti amin kenkuana. Agnanayon ngata a dina mabawi ti rumbeng a para kenkuana? Dayta ti saantayo nga ammo, Manong. Kinaykayatna ti pimmanaw ngem ti agyan idiay balayda, ta naranggasda kenkuana. Kaasi met. No mabalinko la koma a tulongan. Tultulongantayo metten, Manong. Bassit laeng ti maitultulongtayo kenkuana. Ngem, naim-imbag laengen a, ngem tay maisagmak. Apay nga immayka pay la nagsagad ditoy ruar, balasangko? Adu ngamin dagiti naregreg a bulbulong, Nana. Saanka siguro nga agsagsagad idiay balayyo, ania? Idi adda pay daydi Papa, katulong ti mangar-aramid. Ngem idi awandan, siakon ti mangar-aramid amin a trabaho idiay balay. Ket ti stepmother mo? Isu ti kadua ni Uncle Danny a pammapan idiay opisina ti negosio, Nana. Eva, am-ammom kadi dagiti sumungad a lalaki? Ha? Saan. Agturongda met ditoy. Adda iggemda. Ladawan sa met. Ha? Ala, iguyodyo. Ta ilugantayo iti lugan idiay baba. Saanyo nga alaen ni Eva. Umayka! Ibatandak! Diak kayat ti sumurot kadakayo! Saanyo nga alaen, kunak! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakidagus ni Eva kada Julie. Adda met nadlaw ni Nana Connie ken ni Eva a kasla saan kano a naruam iti trabaho, ngem rinaamna latta ti kinasingpet ti balasang. Iti sabali a bangir, nangtangdan ni Carla iti detective tapno mangbirok ken ni Eva tapno mapapirmada iti kasapulanda a papeles. Iti maysa nga aldaw, adda lallaki a sumungad iti arubayan da Jack. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Isu la ketdi. Ala, iguyodyo. Ta ilugantayo iti lugan idiay baba. Saanyo nga alaen ni Eva. Ibatandak! Diak kayat ti sumurot kadakayo! Saanyo nga alaen, kunak! Dika makibiang! Ay! Apay a pinarusokanyo ni Jack? Saanyo koman nga iramraman iti kinadakesyo? Asino dagidiay a lallaki? Apay a pinarusokandaka? Ken apay nga innalada ni Eva? Kadua la ketdi ti agsiuman, ken uliteg ni Eva dagidiay. Tinangdananda la ketdi dagidiay a mangbirok ken ni Eva, Nanang. Ay, Dios a manangngaasi, kaasiam koma ni Eva. Awan naaramidak a mangisalakan ken ni Eva, Nanang. Awan basolmo, anakko. Pinarusokandaka met ngamin. Ania ngay ti aramidek, Nanang? Kasano a matulongak ni Eva? Diak pay ammo no sadino ti balayda. Diak masungbatan dayta, anakko. Ti la ketdi agsiuman kenkuana ti nangaramid iti daytoy. Kunam siguro a makalemmengka iti agnanayon, ania, Eva? Ania kadi ti masapulyo kaniak, tita? Saan a nadagsen ti kiddawek kenka. Agpirmaka laeng met. Ania kadi ti pirmaak, tita? Dagiti dokumento maipapan iti negosio ken sanikua ti asawak. Ania ti kasukat ti panagpirmak, tita? Kua, adda awatem iti binulan a 5,000 nga allowance mo. Madika pay? Ta adda awatem a 5,000 a binulan? Ania kadi ti talgedko nga itedyo kaniak dayta iti binulan, tita? Dangngaka talaga. Basta no imbagak, aramidek. Maikawaak pay ketdin iti kaawan ni Eva, ken madanaganak, Nanang. Uray siak, anakko. Adda met danagko no anian ti inaramidda kenkuana. Padasekto man ti agdamagdamag idiay pasteg a pagtrabtrabahuak no adda makaammo iti ayan ti balay da Eva. Saanka a basta agbasak no maammuam. Ammom met dagiti babaknang. Mabalin nga iyaramidandaka iti basolmo ket kasuandaka. Mariribukanak, Nanang. Kasla mangmangngegko ni Eva nga agpapaarayat. Sapay koma ta awan dakes a mapasamak kenkuana. Adda ita dagiti papeles a pirmaam. Saanak pay nga agpirma no awan pay abogado a sisasango, tita. O, sige. Nagadu nga ammom. Mangalaak iti abogado tapno agpirmaka. Masapul a mangalaak met iti abogadok, tita. Ania? Mangalaka pay laeng iti abogadom? Wen, tita. Budoy, no dina pirmaan dagiti papeles, ipanyo idiay kuartona, ket ikandadoyo iti ruar tapno saan a makalibas. Didak koma ikulong iti kuartok, tita. Ipanyo ketdin! Diyo paruaren, agingga a dina pirmaan dagiti papeles! Inkulongdak iti bukodko a kuarto. Kuna ni Auntie Lourdes a diak pirmaan ti aniaman nga ipapirmada kaniak. Umawag koma manen tapno ibagak nga addaak manen ditoy. Nakunana ngamin a saanko nga awagan. Urayek kano nga isu ti umawag. Umawag koma ni Auntie. Ania ngata ti aramidenta dita a babai tapno mapagpirmata? Natangken ti ulona. No masikoran dita kuartona, agpirmanto met laeng. Ibilinko a bassit laeng ti itedda a kanenna tapno inton mabisinan, agpirmanton. Kasla man adda mangpatpatibker iti panunotna. Ta apay a dina pay la pirmaan? Adda ngata? Ti ammok ket awan kabagianyo ditoy. Addada iti adayo. Ay. Asino ngata ti mangpatpatibker iti panunotna? Dayta ti diak ammo. Ngem makitanto no mabisinan dita kuartona no di pay la agpirma. Imbag ta immawagkayo, Auntie. Nasarakandak, ket inkulongdak ditoy kuartok. Imbag ta saanda a nakita ti cellphone ko. Padasem a biroken ti kunam nga imbati kenka daydi papam a dokumento. Pangbirokak ngay, ket addaak met ditoy a nakakulong iti kuartok, Auntie. Kitaem amin a suli dita kuartom a. Bareng adda sekreto a nangikabilan ni papam. Ha? Malagipko nga imbagana idi nga agpaaramid iti sekreto a locker. No adda mabirokam, saanmo nga ipakita. Bay-am, Ikagumaak ti agawid dita. Agpayso, Auntie. Tulongannak koma, Auntie. Ngem saanmo pay a sasawen kadakuada nga addaak a mangbalbalakad kenka, wen? Wen, Auntie. Bassit laeng ti itedyo a kanen ni Eva. Nalawag? Idiay kadi kuartona ti pangananna, ma'am? Siempre, a, ta balud ket ngarud. Kayatmon sa met a pati sika ket ikulongko. Ikulongnak met iti kuarto ni Eva, ma'am. Ania nga iti kuartona? Idiay kuartom, a. Agraramanka. Ay, kunak la ketdin no idiay kuartona ti pangikulongam kaniak. Bantayanyo a naimbag. No ikkanyo ti kanenna, bantayanyo tapno saan a makalibas. Kinitak iti sirok ti katre ken iti aparador, ngem awan met makitak. Ay, agsarmingak man iti dakkel a sarming. Ha? Apay a kasla saan a simmagid ti sarming iti diding? Kitaek man ketdi ti likud ti sarming. Ha? Kasla adda bassit a sekreto a rikep iti likudan ti sarming. Padasek nga italmek ti kasla butones iti side ti landok. Ha? Naglukat ti bassit a kasla rikep. Ket adda brown nga envelope iti uneg. Kitaek man dagiti papeles. Dagiti dokumento ti sanikua ni Papa. Adda nakasurat a kukuak kano dagitoy. Masapul nga idulinko a nalaing dagitoy a kas iti imbaga ni Auntie Lourdes. Mangayabak iti abogado, ta agsasangotayo. Ngem kunana met a mangala met iti abogadona. Nagadu ngarud nga ammona. Ngem saan a bale, ta agpaaramidak iti peke a papeles. Mangtangdanka ngaruden a iti abogado. Kapilitan a dayta ti aramidek no isu laeng ti pamuspusan. Adda ammok a sigud nga abogado daydi, Manong. Saan koma nga isu ti alaen ni Eva. Tulagek a bayadan ti abogadona tapno siak ti agballigi. Ngem mayat ngata ti abogadona? Madi ngata no paarikapak iti rineppet a kuarta? Awan kadi ti naammoam maipapan ken ni Eva, Manong? Ay, saan met nga ammo dagiti nagdamagak. Madanaganak unay. Ania ngatan ti inaramidda kenkuana? Kasla ngata idi a taga-Buenda? Nasakit a panunoten a diak pulos matulongan. Ikararagtayo laengen nga awan koma ti dakes a mapasamak kenkuana, Manong. Mariribukanak. No kaano pay a kastoy ti mariknak iti maysa a balasang, kastoy pay ti napasamak. Sapay koma ngarud, ta agkikitatayo pay, Manong. Budoy, agsungbatkayo no makalibas ni Eva ditoy balay. Apay no innak laengen iraked tapno saan a makapanaw, sir? Ania? Adda la ngaruden iti uneg ti kuartona. Basta bantayanyo. Nakatrangka met ditoy ruar. No baybay-an la koman nga agtalaw, di awan parikut, sir. Uray pumanaw, no la ket malpas ti ipapaaramidmi kenkuana. Wenno, pagyanentayo laengen ditoy tapno adda met ibabaonko, sir. Saan man a ti la ibagbagam. Ti ipapaaramidko ti intunarem. Hello, Auntie. Imbag ta immawagka. Ur-urayek ti awagmo. Adda kadi nasarakam a dokumento? Adda, Auntie. Adda land title a nakanagan ken ni Mama. Adda pay SEC registration ti negosio ken stock certificate. Adda suratna a kunana, no adda man mapasamak kaniak, kukua ti anakko a ni Eva daytoy. Adda pirmana, Auntie. Nasayaat, idulinmo a nalaing dagita. Nalpasen ti papelesko. Makaawidakto met laeng dita, ngem saanmo nga ibagbaga, a? Kasano no inton umayda ditoy ket makitada ti papeles, Auntie? Ipamuspusam nga ikarga iti silupin a dida namnamaen, kas koma iti plastik ti basura. Ibagam a basura tapno dida kitaen. Wen, Auntie. Agsaganaka, ta adda umay nga abogado ditoy balay. Kalpasan pay koma iti makalawas tapno pirmaak ti ibagbagayo, tita. Sige, tungpalek ti ibagam. Ngem inton madanonto dayta, masapul a pirmaamon. Basta addanto met abogadok, tita. Asino manen ti abogadom a kunam? Mangkitaak, tita. Nagadu la ket nga ammomon. Ditaka man laengen. Sapay koma ta makaawid ni Auntie Lourdes. Isu laeng ti makatulong kaniak. Adtoy ti kanem. Bassit laeng, ta saanka met a nabannog, ta awan met trabahom. Apay kadi nga ay-ayunam metten ti kinadakesda Uncle ken Tita Carla, Manong? Isuda ti mangsusueldo kaniak. Adda kadi pangsueldom kaniak tapno tungpalenka? Maysaka met a rupa ti kuarta, Manong. Apay, no adda makitam a kuarta, imposible a dimo tukmaan. Nga uray adda mairuruman, Manong, awan ti agbilang a saan a makadanon iti 10. Ania ti kayatmo a sawen? Addanto panagpullo ti tao a managdakdakes. Oh, apay a kasta ti rupam a naggapu dita kuarto ni Eva? Managdakdakestayo kadi kada Ma'am Carla, boss? Ania? Apay koma a managdakdakestayo? Amangan no sika laeng. Datayo kano a tallo, sir. Agpullotayo kano. Ania ti gapuna koma nga agpullotayo? Dimo ammo ti sasawem. Ni Eva ti dina ammo ti sasawenna, boss. Isu ti nangibaga, saan ket a siak. Ania? Imbaga kenka ni Eva dayta? Ay, adda ngata planona a maikontra kadatayo. Uray adda planona ta nakakulong met. Kasano koma ngay, boss? Adda puntom iti dayta nga imbagam. Uray ania ti sasawenna, awan mabalinanna. Kasla billit a nakatangkal. Maasiak ken ni manongmo, ta kanayonen a naliday manipud innala dagidiay a lallaki ni Eva, anakko. Sapay koma a, ta awan dakes a napasamak kenkuana. Kanayonko nga ikarkararag dayta, Nanang. Ay, madanaganak payen ken ni manongmo, ta di pay unayen mangmangan. Awan ti maitulong ti panagdandanagna, Nanang. Saanmo a maikkat dayta, ta uray siak met ket agdandanag, anakko. Sabagay, uray siak met ketdi a, madanaganak para ken ni Eva. Hello, Auntie. Kaanoka kadi a makaawid? Imbaga ni Tita Carla nga umay ditoy balay ti abogado inton maminsan a bigat. Kasangsangpetko ditoy lugartayo. Agaramidka iti voice clip nga agpapaarayadka. Isu ti aramatek a mapan kadagiti pulis. Voice clip, Auntie? Wen, kartingam. Ibagam no kaano ti panangipupokda kenka dita siledmo. Dagiti papeles, idulinmo a naimbag. Kitaem tapno saanda a madlaw, ha? Sige, Auntie. Lukotek nga ikabil iti uneg ti pantalonko. Sige. Agaramidka iti voice clip, ta ipankon kadagiti pulis. Wenno saan, mangrecordka, ta urayek nga isendmo kaniak. Sige, Auntie. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Kinaagum. ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinukotda ni Eva ket inkulongda iti bukodna a kuarto. Nagdanag met ti pamilia ni Nana Connie. Nangruna ken ni Jack ta agayat daytoy iti balasang. Immawag met ni Lourdes ken ni Eva ket imbalakadna nga agbirok no adda dokumento ti sanikua dagitoy. Ket adda met nabirokan ni Eva iti sekreto a nangikabilan ti amana. Nakasangpet ngarud ni Lourdes ket imbilinna ken ni Eva dagiti rumbeng nga aramidenna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Anti. Wen, kasdiay ti aramidem. Ken dakamatem no kaano ti panangipupokda kenka dita siledmo. Ken dagiti papeles, idulinmo a nalaing. Diay saanda koma a makadlaw. Sige, Anti. Lukotek nga ikabil iti uneg ti pantalonko. Sige. Agaramidka iti voice clip, ta ipankon kadagiti pulis. Wenno saan, mangi-recordka, ta urayek nga isendmo kaniak. Sige, Anti. Ag-recordakon. Sapay koma, ta makasangpetkayo ditoy a kaduam dagiti pulis. Isu ngarud a kartengam ti agi-record. Adda am-ammok nga opisial ti pulis, ken sigud nga abogado ni papam. Wen, Anti. Binilinko diay sekretariak nga isu pay ti makaammo idiay opisina. Inta pay agpalpaliwa ita a kasangayko. Dayta koma met ti ibagak kenka. Naragsak a kasangaymo, Carla. Agyamanak, Danny. Mapanta iti maysa a beach resort. Kayatko idiay, ta natalna. O sige. Ket awagak met ti sekretariak. Ta isu pay laeng ti makaammo idiay opisinak. Okay. Innak met bilinen ni Budoy, ta bantayanna a naimbag ni Eva. Uray ania met ketdi ti aramidenna. Saan a makaruar, ta nakakandado ti ruangan ti kuartona iti ruar. Wen met ketdi. Ngem inton ikkanda iti kanenna, masapul a bantayanda a naimbag, ta amangan no makalibas. Adda ita ti kanem. Manganka tapno adda pamigsam nga agsangit ditoy kuartom. Tinapay nga awan man la ti gatas wenno uray danum? Makatimtimpla iti gatas. Tangdanannak a ta itimplaanka. Uray danum man laeng koma. Masadutak ngarud. Ala, kanem ketdin dayta. Namagmaga a tinapay. Kasano koma a kanek dayta? Kasano no maipdokanak? Parikutmon dayta. Ditakan. Irikepkon daytoy ridaw. Sumangpet koman ni Auntie a kaduana dagiti pulis tapno iramanka a patiliw, sika a Budoy. Apay a nagsapaka manen a nakariing, anakko? Diak man ammo, Nanang. Natagtagainepko ketdin ni Eva. Saan ngata a parparigatenda manen? Saantayo nga ammo, anakko. Saanka koma unay nga agdandanag a kas kuna ni adingmo, ta awan maitulong ti danag. Diak man ammo. Diak payen maipamaysa ti agtrabaho. Adda kaasi ti Dios, ta nasingpet met ni Eva. Saluadan ni Apo Dios, anakko. Makitak pay ngata? Maymaysa a siudad ti ayantayo. Ngem diak met makita no ayanna. Sabali met ngamin ditoy siudad. Saan a kas idiay away nga am-ammom amin a kaarrubam. Wen ngarud, ditoy siudad, uray agkakaarruba, saanda nga agaammo. Hello, Auntie. Kumustan? Napanka kadin idiay presinto? Wen, paumaykamin dita. Isaganam dagiti dokumento. Sige, Auntie. Isaganak. Tapno inton umaykayo, nakasaganan. Adda kadi da titam ken angkelmo dita? Imbagada nga adda papananda. Ngem saanko nga ammo no nakapanawdan, Auntie. Nakapanawda koman tapno mabiit ti isiserrek dagiti pulis. Urayenkayo, Auntie. Sapay koma ta makasangpetkayon iti mabiit. Kayatkon ti makaruar ditoy nangikulonganda kaniak. Adda met nagsardeng a lugan dagiti pulis iti ruar ti gate. Apay ngata? Umayda ngata ditoy? Ania koma ti gagarada ditoy? Umasidegak man iti gate. Apay nga agbusbusinakayo iti sango ti mansionmi? Este, Lukatam ti gate. No dimo kayat a sika ti kangrunaan nga agsungbat iti basolyo dita a balay. Lukatam wenno saan? Apay kadi, ma'am? Katulongak laeng ditoy. Saan a siak ti akinkukua. Ammok. Isu a lukatam ti gate no dimo kayat a dakdakes ti mapasamak kenka. Pulis dagiti kakaduak. Kartingam! Ay, aguraykayo, ma'am. Awan pay da sir ken ma'am. Ilukatmo ketdin ti gate. Ta no saan, paibaludka! Ay, saan a, saandak a paibalud. Ay, ania ngata ti aramidek? Nagmayat a buyaan dagiti dalluyon a maisaplit kadagiti batbato iti igid ti baybay. Kuna ti maysa a mannurat a kasta kano ti biag. No maminsan, adalem. No maminsan, ket ababaw. Adalem no adda parikut wenno rigat. Ngem ita, ibilangko nga ababaw ta naragsakta a dua. Nangruna no mapirmaan ni Eva dagiti ipappapirmata kenkuana. Maysa met daydiay a tubeng kadagiti planok. Ania ngata aya ti aramidek kenkuana tapno agtulnog kadagiti kayatko? No matuokan iti kulongan daydiay, awan papananna no di agpirma. Inton kuan, diak pinakpakan tapno agbisin ket mapilitan nga agpirma. Mapankayo kadin idiay trabahoyo, anakko? Wen, nanang, agbatikayo manen a, ta sangpetandakayonto inton malem. Ania pay ngay no di kasta, anakko? Adda met ngarud trabahoyo a dua. O, sige ngarud, nanang. Inkamin. Ala, agan-annadkayo. Uray dakayo met a, nanang. Saankayo unay nga agbambannog ditoy balay. Umiantan sa pay ditoy. Kasla kayatko pay ditoy ta naulimek. Uray siak, kayatko met ditoy. Nabayag a dita nag-date. Wen ngarud, awaganta manen dagiti sekretariata, ta isuda pay ti makaammo iti opisina. Awan met ketdi ti appointment-ko ita nga aldaw. Kastaak met. Ag-enjoy-ta met a sagpaminsan. Ket wen a, kakaisuna nga adda met kuarta nga aramatenta. Ket saan laeng a trabaho a kanayon. Ikkanta met ti bagita iti kunada a self-break. Sige, sige, ma'am. Sir Police, umunegkayo. Awan basolko a. Katulongak laeng ditoy. Tapno mabiit, isurom ti nangipupukanyo ken ni big boss mo. Saan a ni Carla ti boss mo, no di ket ni Eva. Ni Eva ti boss, kunam, ma'am. Wen, isu ti husto a boss mo, ta isu ti agtawid iti amin kadagiti negosio, saan ket a ni Carla wenno ni Danny. Kukua ti ina ni Eva ti sanikua. Ay, kasta kadi, ma'am. Ay, awan madi nga inar-aramidko ken ni Madam Eva, ma'am. Intayon iti ayanna. Isurom ti kuarto a nangipupukanyo kenkuana. Intayon, ma'am. Imbag ta immaykayo, Auntie. Kunak la ketdin no agballigi dagiti managdakdakes iti planoda. Saan a makalibak ti agsiuman kenka ken ti ulitegmo, ta nakita a mismo dagiti pulis a nakakandado iti ruar ti kuartom. Illegal detention dayta. Maysa met dayta a Budoy, Auntie. Paspasurot iti ibagbaga da Tita Carla. Nagbassit ti it-itedna a kanek. Dinak pay painumen. Pusasanyo dayta a Budoy. Maysa kano met dayta, Sir Police. Apay ngay, Madam Eva? Nagtungpalak laeng met iti bilin. Dakeska! Imutannak ketdin, ket siak ti akinkukua iti amin. Apay ngay, pusasanyo! Paikandadom pay ti balaymo, tapno saan pay a makastrek dagiti managdakdakes no sumangpetda. Wen, Auntie, umayak met idiay presinto, ta mangi-file-ak iti pormal a darum kontra kada Uncle Danny ken Tita Carla. Dayta ti rumbeng. Apaman a makasublida, addanto pulis a mangarestar kadakuada. Agpatingga met laengen ti kinadakesda, Auntie. Sika ketdin ti irurumenda. Idinto ta sika ti akinkukua iti sanikua daydi mamam a kabsatko. Imbag la ketdin ta addaka, Auntie. Ania ngata ti nagbanagak no awanka? Ay, dinak met paibalud a, Madam Eva. Awan met ti madi nga inar-aramidko kenka. Nasayaat kadi, diay didak pakanen, ken patpatiem ti ibagbaga dagiti managdakdakes? Pakawanennakon a. Didak koma paibalud. Nagtungtungpalak laeng met. Agtestigoka iti kinadakes dagiti dua tapno malag-anan ti basolmo. Wen, madam. Tungpalek ita ti bilinmo kaniak. Sikan ti amongko, Madam Eva. Makitanto, maysaka met a pasurot dagiti managdakdakes. Pangaasim kadi a, Madam Eva. Dinak ipakulong. Kabutengmo met gayam. Apay ngarud nga inkulongnak? Apay ngata a kellaat a nagtibbayo ti barukongko? Apay koma a nagtibbayo a kuna? Dimo ibaga nga adda sakitmo iti puso. Saan met a nasakit. Basta, agkebba-kebbaak laeng. Ket, agawidta kadin? Amangan no adda met ipasimudaag dayta a panagkebba-kebbana. O sige, agrubbuatta ngaruden, ta agawidtan. O sige, agawidta ngaruden. Maala amin nga statement-mo, Budoy. Ibagam amin ti napasamak. Ti panangipupokyo ken ni Eva. Ken no apay nga impupokyo. Ibagak amin ti pudno, basta dinak paibalud, ma'am. No la ket mayatka nga agpaay a witness kadagiti amin a kalokuan dagiti amom. Eyewitness? Ibagam no apay nga inkulongyo ni Eva. Ken ti kaadda ti relasion dagiti dua, idi sibibiag pay daydi ama ni Eva. Ibagak kadi pay ti kaadda ti relasionda idi agingga ita, ma'am? Wen, tapno nayon ti kasoda. Dida pay mabalin ti agpiansa gapu iti illegal detention nga inaramidda ken ni Eva. Sige, ma'am, sige. Ibagak amin, basta dinak paibalud. Addan ebidensia dagiti pulis iti pannakaikulongmo ken ti panagpaarayatmo a kas biktima, Eva. Urayek a maala ida ti pulis, ket iyegda ditoy presinto, sakbay nga agawidta idiay balayko, Auntie. Wen. Amangan no ania pay ti aramidenda kenka idiay, no makitadaka idiay bukodmo a balay a nangikulonganda kenka. Wen, Auntie. Amangan pay no aramatendak kas hostage tapno makapanawda manen. Saan a bale ta napanen dagiti pulis idiay asideg ti balaymo. Urayenda ida idiay a sumangpet. Maklaatda la ketdi no apay a nabaliwan dagiti kandado ti gate. Saanda a kas karina makastrek, ta inkandadok metten. Nagnumaranda iti mano a tawen ti kinabaknangmo. Idinto ta nagrigatka met? Ha! Dagiti awanan bain! Malagipko dagiti nasingpet a nagkamangak idi kaslaak nayaw-awan a biek. Kinaasiandak nga awan kondisionna. Nadadaelan sa met ti mobile patrol ti pulis iti sango ti gate. Na, ta dita pay met sirok ti kayo iti asideg ti gate ti nangiparadaanda. Agurayka man. Ania ti aramidem? Papanawem kadi ida? Ania pay ngay? Diak kayat ti kaaddada dita asideg ti gate. Ala, darasem ngarud. Magagaranakon nga agidda idiay kuartota. Nabannogak iti biahe. Ala, mabiit laeng. Ta rummuarak iti lugan. Ania kadi ti ar-aramidenyo iti ruar ti balayko? Mabiit laeng, ta adda ipakitak kenka, sir. Ta ania ngata ti ipakitana? Ta nakapatallikud pay ti imana. Adtoy ti para kenka. Ha? Posas! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binilin ni Lourdes ni Eva no ania ti rumbeng nga aramidenna. Kabayatanna, napan met nagpalpaliwad da Carla ken Danny iti maysa a resort. Dida ammo nga adda pulis a napan iti balayda, ket innalada ni Budoy. Idi agsubli da Danny ken Carla iti dakkel a balay, dida ninamnama ti mapasamak. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ngata ti ipakitana? Ta nakapatallikud pay ti imana. Adtoy ti para kenka. Ha? Posas? Apay a pinosasannak? Idiay kayon presinto nga agpalawag. Oh. Uray ti babai a kaduam, posasanna pay. Apay a pinosasandak? Oh. Ikkatanyo daytoy! Asino ti nangipatiliw kadakami? Sige, mapantayon iti presinto. Nasayaat ta addakayon, managdakdakes nga agum. Sika? Ayan ni Budoy? Addan iti uneg ti selda. Dakayo met ti sumaruno, managdakdakeskayo. Asinoka? Apay a makibibiangka? Yam-ammok kenka, Toynomo. Siak ti kabsat ti ina ni Eva. Dinak pay am-ammo. Ta dita pay nagkitkita ngem ammokon ti kinadakesmo. Ha? Adda kabsat ti ina ni Eva? Isu nga awan ti karbengan ti asinoman a mangtagikua iti sanikua ni Eva. Maikursongkayo iti selda, kabayatan a di pay malpas ti hearing ti kasoyo. Adda gayam kabsat ti ina ni Eva? Apay a dimo imbagbaga? Ti ammok ket adda idiay abroad. Diak impagarup a nagawid gayamen. Ayan ngatan ti sinalbag a ni Budoy? Oh, kunada nga adda dita bangir a selda. Isunsa kano ti pagbalinenda a witness. Ha? Kasano ta itan? Nakita a mismo dagiti pulis ti nangikulonganta ken ni Eva. Sika met ti akinnakem iti pannakaikulong ni Eva. Sika laeng koma ti agsungbat. Ania? Kaduaka a nagplano? Ita, ibagam a siak laeng ti agsungbat? Aminemon a sika laeng. Tapno agtrabahoak. Sarungkarankanto laengen idiay pagbaludan. Ha? Mandiak ngay, naglalaingamon? Kaduaka a nagplano, ita, ilisim ti bagim? Agyamanak unay iti dakkel a tulongmo kaniak, Auntie. Saankan nga agyaman, kaanakan. Karbeng a kas kabsat ti inam ti mangtulong kenka. Imbag la ketdin ta addakayo. Nakakulongak pay koma agingga ita, Auntie. Agsasangotayo pay inton hearing tapno makedngan dagiti nakabasol. ket ti maipapan iti sanikua, Auntie? Ipakitata dagiti dokumento nga iggemmo iti abogado tapno maipanagan kenka dagiti sanikua. Nalaka siguro nga ipagna, ta adda met pinirmaan ni Mama, Auntie. Wen, kaanakan. Dakkel nga ebidensia dayta a pinirmaanna a mangibagbaga a kukuam amin a sanikuada no bilang man ta awandan ditoy lubong. Kasano ta itan? Awan kuarta nga iggemko. Naibus idi napanta nagpalpaliwa. Kasanon? Dita met mabalin ti mapan idiay bangko, ta addata ket ngarud ditoy. Diak la ketdi kabaelan nga awan iggemko a kuarta. Oh, dakkel a parikut daytoy. Uray koma no dida nakita ti kuarto a nangipupokanta ken ni Eva. Buisitto met diay ikit ni Eva. Nangyeg iti delubyo iti biagta daydiay a babai. Oh, delikado ta ita. Nadagsen a basol ti illegal detention. Mabaludta kadin nga agnanayon? Dayta ti ammok. Ta adda ebidensia a nakita dagiti pulis. Ken nagtestigo daydiay a Budoy. Oh, nagpupunipunan ti malas ngarud no kasta. Naapruban ti kiddawko iti korte maipapan iti marathon hearing. Maipapan iti illegal detention, ma'am. Wen, Budoy, agwitnesskan tapno malpasen ket mabaludda iti agnanayon. Madi gayam ti mangikulkulong iti tao, madam. Talaga met a madi. Gapu laeng iti tarigagayda a mangagaw iti sanikua ti sabali, mangaramidda ketdin iti saan nga umno. Nairamramanak payen. Saanko nga ammo a madi gayam, ma'am. Pakawanendaka no ibagam amin ti pudno iti pangukoman. Ania kadi ti sumaruno nga aramidenta, Auntie? Ipakitam amin dagiti dokumento iti abogado tapno maipanaganen kenka dagiti rumbeng a para kenka. Inton maipanaganen kaniak, ituloyko met laeng ti agadal tapno siakton ti mangimaton iti negosio. Ay, wen a, kaanakan. Isuroka kadagiti rumbeng a maammuam maipapan iti negosio. Agyamanak unay, Auntie. Kamaudiananna, saanakon nga agamak, ta maibaluden da Auntie Carla ken Uncle Danny. Sigurado nga ipa-freeze ni Eva ti kuarta idiay bangko ti negosio. Insuro la ketdi daydiay nga ikitna. Kasano pay ita a mabalesko daydiay a Lourdes? Oh, diak la impagarup nga adda gayam daydiay a babai ditoy lugartayo. Imbagam koma idi nga adda gayam kabsat ti inana, tapno inruarko ti linaon ti bangko ti negosio. Inkabilko koma iti sabali nga account. Dayta ngarud. Nalaka koma met a mandaran dagiti kakadua nga addaan karbenganna para iti withdrawals ti kuarta ti negosio. Adda nakadamagak a nakabalud kano ti nangikulong iti agnagan iti Eva de la Francia. Nakabalud, kunam, Manong? Ni ngata Eva ti dinakamat ti nakadamagam? Nalabit. Ibagada met a baknang kano a tao ti akin-apelyido iti de la Francia. Sapay koma ngarud ta isu ti dinakamatda. Saan kadi a kunam a kukua dagiti de la Francia ti pasdek a pagtrabtrabahuam? Padasek pay ti agdamagdamag, adingko. Kayatko a makita ni Eva, bareng am-ammonatayo pay. Malagipnatayo pay ngata? Saantay nga ammo. Marigrigattayo ngamin. Idinto ta baknang gayam a tao. Ditay la impagarup a ti pinadagustayo iti nanumo a balaytayo ket milionaria gayam. Ti surat ti inam ket dakkelen a pammaneknek a kayatna nga ipatawid kenka ti sanikuana. Sa maysa, ti ammok ket saan a nagkasar da Tita Carla ken Papa. Saan pay gayam a legal wife ti agsiuman kenka, ta dida met nagkasar. Dayta ngarud ti nasakit, attorney. Idarumko ti panangmalmaltratoda kaniak. Dakkel ti sungsungbatan ti agsiuman kenka. Agraman ti ulitegmo. Mano a tawen a nagtrabtrabahoak a kas serbidora iti restaurant tapno adda laeng pagbiagko. Dakkel a basol ti inaramidda kenka. Isu a dakkel ti panangabakmo iti kaso. Ita, agpulloda met laengen, attorney. Wen, awan a pulos karbenganda. Ta sanikua met ti inam, ken nagan pay ni mamam ti property. Nalaka met gayam a maipanagan ti sanikua kaniak, ta nagan kano met ni mama ti property, auntie. No idi pay koma nga inaramidko daytoy, kaanakan. Ay, diak ammo a kastoy gayam ti inaramidda kenka. Imbag la ketdin, ta gapu iti social media, nasarakanyo ti account-ko, auntie. Talaga a sinapulko ti naganmo, kaanakan. Kasla ngamin, naparparmetak ti inam. Nakitana siguro ti panagrigrigatko, isu a nagparikna kenka, auntie. Saantayo nga ammo no nairana laeng wenno ania. Isu a nagpursigiak a nangbirok iti Facebook account-mo. Isu a mamatiak a dinak binaybay-an ti Apo, auntie. Dakayo ti inaramatna a mangtulong kaniak. Ala, saankan nga agsentimiento. Nalpasen ti panagrigrigatmo. Ket sikanton ti mangimanehar iti negosioyo. Tulonganka. Intan kadagiti negosioyo ta ipakaammota a saanen a da Carla ken Danny ti mangimaton. Wen, auntie, ammok met dagiti pasdek nga ayan dagiti agduduma a negosio. Kimmuyogak iti daydi Papa sakbay a naaksidente. Ammok ti dadduma, ta inkuykuyognak met daydi mamam. Saan kadi a nagtrabahoka pay kadagiti maysa a pasdek idi, auntie? Wen a, siak ti sekretaria ni mamam idi. Saan kadi a hotel ken restaurant idi daydiay, auntie? Wen, isu nga unaenta ti mapan idiay. Ti ammok ket nagan ni mamam idi daydiay. Ta siak ngamin idi ti ibabaonna nga agbayad iti buis. Nakadisenteka met ita a mapan agtrabaho, anakko. Ita man pay. Adda kano ngamin sumangpet ita idiay pasdek, nanang. Addansa kano kabarbaro a sumrek nga staff. Diak pay ammo no agtalinaedkami a trabahador. Mabaliwansa kano ti management. Kasta kadi. Ay, sapay la koma a ta saandaka nga ikkaten. Nagrigat ti agbirok iti sabali a trabaho. Dayta ngarud ti pagdanagak, nang. Kunada, amangan no maikkat kano dagiti casual nga adda anomaliana. Ngem awansa met ti madi nga inaramidmo idiay trabaho, anakko. Awan met ti ammok, nang. Ngem ditay la ammo a. Ta diaysa kano innala ti sigud a mangimanmanehar ket obserbaranda pay kano. Ah, kasta kadi. Amangan no adda nakabasol kadagiti dadduma nga staff. Isu a mairaman dagiti adda iti baba. Dayta ngarud ti kunada, nanang. Nakasaganaakon, auntie. Mapanta kadin kadagiti ayan ti negosio? Wen, kaanakan. Masdaawda a makakita, ta ubing gayam ti big boss. Ti laeng nangitalkanda ti agpakpakita ditoy. Impiar amin daydi Papa iti talkenna. Ngem tengngel ni Tita Carla ken Uncle Danny ida. Kayatmo a sawen, ita laeng nga agparangka kadagiti trabahador iti pasdek ken dadduma pay? Wen, auntie. Naturay ngamin da Tita Carla, ta siguden nga empleadoda idiay. Idinto ta awan kano ti ammok maipapan iti negosio. Dayta ti kunana, ta adda planona a mangagaw iti sanikuam. Kasano no masentensiaanta a makulong diay Monte? Diak la ketdi kayat ti makulong idiay. Daytoyen ti supapak ti kinaagumta. Makulongta diay Monte. Diak kayat ti makulong idiay Monte. Nagkasangen ti kastoy. Napigsa ngamin dagiti ebidensiada. Oh, no saanta koma a nagbalin a naagum, saanta koma met a mapan idiay Monte. Mabagtitak sa met nga mangpanunot nga agyanta idiay monte iti unos ti panagbiagta. Saanka a sumanao. Ta nagnam-ayta iti saanta a kukua. Idinto ta nagrigrigat ni Eva. Awan kadin ti karbenganta iti sanikuana? Kukua ngamin ti ina ni Eva ti sanikua. Empleado laeng ti kabsatko a nangasawa kenkuana. Ngem apay ngarud nga adda nakitak a naganna? Fraud dagidiay a papeles. Masapul a dalusak a nalaing dagiti pasilio ti pasdek. Umay kano ita ti kabarbaro nga staff. Sapay koma ta agtalinaedak ditoy. Awan ammok a mastrekak no maikkatak. Narigat ti agbirok iti trabaho, ta awan met hiring ita. Isu pay laeng ti pasdek. Awan met nagbaliwanna. Kasano koma a pabaliwanda, tita? Ket makumikomda met iti sabali a banag. Ha? Kasla boses ni Eva daydiay. Adda kadi ditoy? Ha? Jack? Sika kadi nga agpayso? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano a pabaliwanda, tita? Ket makumikomda met iti sabali a banag. Ha? Kasla boses ni Eva daydiay. Adda kadi ditoy? Ha? Manong Jack, sika kadi nga agpayso? Eva, addaka ditoy? Ania ti immayam ditoy? Ditoyka kadi a pasdek nga agtrabtrabaho, Manong Jack? Wen, Eva. Kumustakan? Didaka kadi pinarigat? Addan idiay presinto da Tita Carla. Isu nga immaykami ditoy, ta kasaomi dagiti empleado a mabaliwan ti management. Mabaliwan? Asino ti mangbaliw? Auntie, isu ni Jack. Ti imbagak a nakidagusak idi inikkatdak iti restaurant a nagtrabahoak. Ditoy gayam a pasdek nga agtrabtrabaho ti kunam a nangtulong kenka. Masdaawak met, Auntie. Diak ammo a ditoy gayam ti pasdek a pagtrabtrabahoanna. Ita laeng ngamin nga umayak ditoy. Maikkan iti nasayaat a trabaho. Wen, Auntie, no ania ti kabaelanna nga aramiden, isu ti maited kenkuana a trabaho. Ala, kasaritatanto inton malpasta a kasarita dagiti staff. Ayabak sa, Auntie. Maymayat no mangngegna met ti saritaantayo kadagiti staff. Adda kenka dayta, kaanakan. Sika met ti big boss. Naimbag a bigattayo amin nga empleado ditoy a pasdek. Kayatko nga ipakaammo kadakayo a saanen a ni Tita Carla ti akinkukua iti daytoy a pasdek. No di ket toy Nomo. Addan idiay presinto ni Tita Carla. Presinto? Apay nga adda idiay presinto? Saanyo gayam nga ammo a ti pudno a mangtawid ditoy a pasdek ken dagiti dadduma pay a negosio da Mr. and Mrs. De La Francia ket ti anakda a ni Eva De La Francia. Oh, Goyong, kusto, Goyong. Saan na ni Madam Carla? Dayta ti pudno. Sapay koma ta agkakaduatayo, ken agdidinnanggaytayo iti trabaho tapno nasayaat ti pagbanagan ti negosio. Dakayo gayam ti akinkukua iti pagtrabtrabahoak, Madam Eva. Dinak awagan iti Madam, Manong Jack. Awan nagbaliwan ti panaggagayyemtayo, kas idi addaak idiay balayyo, Manong. Kababain met a, Madam. Dakayo ti bossko. Saanak a maikari a mangawag iti naganyo. Saan, Manong Jack. Sika pay laeng ti kapatgen iti biagko. Ta idi awananak, dakayo ti nakariknaak iti pudpudno a panangipateg nga awan kondisionna. Nga uray nanumokami laeng? Napatpateg kaniak ti napudno a panangipateg, ngem ti aniaman a kinabaknang, saan a pulos a magatang wenno magatadan ti pudno a panangipateg. Dayta laeng ti adda kaniak. Awananak a pulos iti kinabaknang. Kumusta ti kunkunam a napan iti ayan ti trabaho, manakko? Ni gayam Eva ti akinkukua iti pasdek a pagtrabtrabahoak, nanang. Ania? Ni Eva? Apay ngarud a nalidayka? Kasano pay ti panggepko a mangarem kenkuana no nangato met gayam ti kasasaadna iti biag? Ania pay ngay ngarud ita, anakko? Alangan nga ipilitmo ti bagim, ket marigrigattayo laeng met. Kunada nga ikkandak iti sabali a trabaho. Kasaodak pay kano? Kunada, kunam sa met. Asino ti kaduana a nangibaga? Ikitna kano daydiay, nang. Isu kano ti nangtulong kenkuana a nakaruar iti nangipupokanda kenkuana. Ania? Impupokda ni Eva? Wen kano, nanang. Babaen ti tulong ti ikitna, natiliw dagiti nangipupok kenkuana. Imbag ta idi inkulongda ket nailemmengna ti cellphone-na. Isu a dida naala. Inton bigaten ti maudi a panagsasangotayo idiay korte. Masentensiaanda ngatan, attorney? Masiguradok dayta. Dakkel ti ebidensia ken diay inaramidna iti negosio. Fraud ti impakitana a papeles. Sapay koma, attorney. Pati ti pannakaitransfer iti naganmo dagiti property, malpasto metten. Awanton ti makibibiang iti negosio. Dagitinto laengen matalek a mangimanehar ti pangitalkam. Wen, attorney, adda met ketdi ni Auntie Lourdes a mangtulong kaniak a mangisimpa iti amin. Mabalinmo nga ituloy ti panagadalmo tapno ammomto aminen a pasikot-sikot iti negosio. Agnanayonta kadin a mabalud. Diak kayat ti maipan idiay koreksional. Oh, awanen ti maaramidanta. Talaga a mabaludtan. Agbalinta a balud nga agnanayon gapu iti kinaagum. Awanen ti negosio nga imatonanta. Agpayso ti kuna ni Eva a nadanonen ti panagpullota. Uray kasano ti panagbabawita ita, saanen a maibabawi ti sentensiata a mabalud. Daytoyen ti naganabta. Kanayon a maudi ti babawi. Anianto ngata ti biagtan idiay pagbaludan? Agyamanak unay kenka, Auntie. Nangruna ken ni Apo Dios, nagballigitayo. Wen, kaanakan. Iti kaanoman, saan nga agballigi ti kinadakes. Mamatiak iti dayta, Auntie. Medyo nabayag met bassit a nagtuokak. Gapu iti tulongmo, nabawik met laeng ti para kaniak. Rumbeng laeng a sika ti agnumar. Saan ket a dagiti naisabsab-it laeng a tattao. Ita, natalinaayen ti kapanunotak. Saanakon a gumawgawawa iti kaasi ti mangaasi kaniak. Ket ania itan ti planom, kaanakan? Mabalin kadi a mapanta idiay balay dagiti nangtulong kaniak, Auntie? Sadino kadi daydiay? Iti igid ti siudad, Auntie. Idiay bantay. Ikkanka iti pangrugiam, tapno saanka nga agrigat no pumanawka ditoy balayko, Manong Budoy. Papanawennak ditoy balayyo, ma'am? Pasensiakan, ngem adda ngamin ayabak a kaduak ditoy. Dagiti nangtulong kaniak, idi siak ti agrigrigat. Kasta kadi, ma'am? Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti panangtungpalko kada Ma'am Carla. Napakawankan. Isu a dika inraman nga impabalud. Uray kaskasano, imbagam ti pudno a napasamak, ta sika ket ngarud ti witness. Agyamanak ta dinak impabalud, ma'am. Agyamanak met, ta nagmayatka a nagbalin a witness. Oh, umanay met siguron a pangrugiam dayta a gatad. Mabalinmon ti mangrugi iti bassit a negosio. No apay a nagtungtungpalak idi kada Ma'am Carla, imbag la ketdin ta nasingpet ni Ma'am Eva. Inikkannak pay ti pangrugiak nga agnegosio. Ay, agawidak laengen idiay lugarmi, ket agbalbaliwakon. Aglakoak laengen iti kumkomporme idiay purokmi. Unay met gayamen ditoy a selda. Manokami nga adda iti maymaysa a kuarto. Agidda ti dadduma iti semento. Awan kutson. Kasano no adda agsakit? Di pay ket agiinnaliskamin. Innak agtugaw idiay suli. Sangkakitadak dagiti padak a balud. Imbag no didak dangdan dagitoy. Nagkasangan ti kastoy. Daytoyen ti kunkunada a supapak ti kinaagum. Agbabawiakon. No mabalin la koma nga isubli dagiti pasamak. Nagpada met ti day off-yo. Saankayo a simrek ita nga aldaw? Adda ngamin aramidek idiay gardenko, Nanang. Aglabaak met ita, Nanang. Tapno saan a dakayo manen ti aglaba. Nay, addan sa met tao. Inka man kitaen, Julie, anakko. Sige, Nanang. Asino ka? Ha? Ma'am Eva? Apay a ma'am kunam kaniak? Siak pay laeng ni Eva a nagkamang ditoy balayyo. Saanmi nga impagarup a milyonariaka gayam. Umunegkayo, a. Anusanyo, a, ta kastoy a talaga ti balaymi. Talaga nga umunegkami ken ni Auntie Lourdes. Dakayo gayam ti ikit ni Eva, ma'am. Dinak koma awagan iti ma'am, kabsat. Lourdes lattan. Kayatko ti agyaman kadakayo ta pinasangbayyo ti kaanakak idi awan pakidagusanna. Nakakaasi met ngamin idi. Saanmi nga impagarup a milyonario gayam ti pinasangbaymi. Kabsat, kayatdakayo nga awisen idiay balay ni Eva. Awan kaduananto idiay no agsubliak idiay abroad. Ay, kasano ngay toy balaymi, kabsat? Mabalinyo latta ti umay pumasiar ditoy iti aniaman nga oras. Agtrabaho met ni Julie iti hotel wenno restaurant a kukua ni Eva. Ingatomi ti sueldona. Ket ni Jack, agtrabaho kadi pay? Isu ti mangkita kadagiti amin a paradalus iti pasdek ken iti agduduma nga opisina. Agduduma nga opisina? Ay, saan kadi a maymaysa ti opisinayo? Adu nga opisina ti agab-abang iti dadduma pay a pasdek, kabsat. Ipadalusmi dagiti komidor ken ruar tapno kanayon a nadalus. Iyawisko ti panagyanyo idiay balayko, tapno saankayon a marigatan a magna nga inaldaw nga agtrabaho. Uray agbatiakon a ditoy balay, Basang. Saan a mabalin nga agbatikayo nga agmaymaysa, Nana. Masapul nga umaykayo met a. Ania ngay ti aramidek idiay, Basang? Tapno saankayo a maiken, agbantaykayo met idiay balayko. Sueldoankayo met, Nana. No kayatyo, tumulongkayo nga agdalus ta sueldoankayo. Ay, kua, panunotek pay, Basang. Saankayon nga agpanunot, Nana. Umaykayon, tapno agkakaduatayo manen. Agyankami ketdin idiay balayyo? Dakayo ti imbilangko a pamiliak, ta awan ket ngarud pamiliak. Pangaasiyo ta umaykayon idiay balayko, Nana. Pangaasim, ta sika koma ti mangallukoy ken ni Nana. Umaykayo koma idiay balayko. Natalgedak no addakayo a kaduak. Diak kayat ti agmaymaysa, Manong Jack. Maikarikami kadi nga umadak iti pagtaengan ti milionario? Sika met, Manong. Saan koma a gapu iti pirak tapno mayadayotayo iti tunggal maysa. Nababakami ngamin a makipulapol kadakayo a babaknang. Apay a kasta ti sao, Manong? Saan kadi a naragsaktayo idi nagyanak idiay balayyo? Isublitayo koma daydi a pasamak, Manong. Dinak koma paayen. Ay na, kasla palasio toy balay da Eva. Kasla diak payen ammo ti pagruarak no mapanak iti dadduma a pasetna, Nanang. Uray siak ngarud, anakko. Bassit laeng ti intulongtayo kenkuana, ngem maminribo nga ad-adu ti supapakna. Pagsayaatan ti tumulong, Nanang. Ay, no saantayo a tinulongan idi, ay, awan koma daytoy a gasattayo ita. Nasingpet a talaga ni Eva. Dinatay linipat idi nabawina ti kinabaknangna. Imbes a mangala iti adu a katulongna, kinaykayatna a datayo ti kaduana ditoy balayna. Inikkannatayo pay iti trabaho. Ket supapakantayo met dayta a kinasayaatna babaen iti panagserbitayo a sipupudno. Wen, Nanang. Apay kadi a dikan matagtagari, Manong? Adda kadi ginuram? Saanka met a kasta idi. Pampanunotek laeng ti kinadaksanggasatko. Apay koma a daksanggasatka a kunam? Adda kayatko a gaw-aten. Ngem uray kasanok a sukdalen, diak pulos masukdal. Amin a kayat a gun-oden, kasapulan ti tured a mangiwayat iti aniaman a wagas. Ngem no napakuyogan iti kinatakrot, kasano koma a magun-odmo? Kinatakrot kadi ti saan a panangibaga iti ayat? Siempre. Kasano a maammuam nga adda met panagayat kenka ti babai no dimo met ibaga? Sapay koma ngarud, ta saanko a pakabasolan no ibagak nga idi pay laeng ket inayatkan. Nabayagen nga inur-urayko dayta nga ibagam. Ngem apay nga ita laeng met nga ibagam? Agpayso, dinak kadi kaguray ti imbagak? Saan a pulos. Adda met karbenganta a mangayat iti tunggal maysa. Saan kadi, Jack? Oh, I love you so much, Eva. I love you too, Jack. Nawayatan, ta nakabaludan dagiti naagum a tattao. Awan tuben iti ayan-ayatta. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Kinaagum. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Peclay, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.